ase college ya Tirimba kuna registrar tebire ntubwate kikosi mbali tokurugari litangani kabisa nganjire ngansere ase tubwate strength kabisa college yaito igere Center of Excellence ya Mechanical Engineering kare serikali ya ligireti ya tokorete funding na ande gatwachi machine ya kisasa ase Mechanical Engineering igo ikosia yamo elitubwate gukora buya kabisa ne yekorokunga Mechanical Engineering karokoliga elia ase region ya Gusii na western part of it yokonyoranga igari no serikali ya bigete chimachine cha Mechanical Engineering chingia kabisa ase department ya Mechanical Engineering ntubwate course yende korokunga Automotive Engineering. Automotive Engineering ne liego deal na amangana ya borose bw'ikigari wonekera umwana ikiralia ngomwege litole ngana ki egari ekorosiwa ase curriculum ya bona iga eyere skill based igoto korwa 70% yakare to kubeka in terms of ye percentage 70% ya cover practical to makoba uboroso bole 30% theory part of it wonekera ikirari buna mangana y'ikigari nkoba igeritore igoro na kibako igora engine na kibakora bodyworks no gwaka kirangi na kwekera yanyorire achari na bakonye gorora yaira na boronga ngoba igeritore wiring na ekero kurigeria ase course y'uno yominda ateba igo kibaganira ase kimodule siku isi muntu tari gocha akore course yons piengema igago specialize igentekemo unamona barache akore gose wiring yoka asemiti yenye tato anyore certificate yae akore bodyworks asemiti yenye tato anyore certificate yae ekara akorire chikosi chichonsi na liago choegwa an overall certificate ekosi ende tobwate garia ne department ya civil engineering building and civil engineering ase civil engineering tobwate ekosi ekorokubuna plumbing ne lioko igeka amache nkoigeri tora abana twaba practical skills ngana ki akoigeka amache korwe soko nyabwata korwe ese chinyomba igoro konyareta nyomba na ali pipe konyatari ase nyomba plus the sewerage system yonsi kosomi kubale ekosi yende to kubasomia ase building masonry no bwagachi eyego chakera koru level 3 uno yominda teba yaenda level 4 ntobwate level 5 na andekera yake level 6 ya change bwelieta ya roku building technology na ande se course yende tobwate ase department yeyo civil engineering eyego deal na oborosia gwechipara abana baito aho tokubaigeri kabisa ngana ki chipara chibwenete korosiwa to koirana na ande ase department ya building ntobwate course yende ekorokunga carpentry and joinery asokorosie bintu biko rwase kibao unabono chimesa twaba igeria mpaka gukora roofing yonsi una ikagoteba abo bakobaganu into the sections so that ekero umuntu akire na bakora gose roofing yoka gosakora interior design ye nyomba twaba amasomo ara ya kisasa department yende tobwata oro ni elimada mwatenenerete yekoro kwanga fashion and design eyo arachigo toeresera ng'anke udeli nakyo tigantige eyo esaguli mada mwara iga anyerese mono ntobwate ya electrical engineering nero bono trained nero ngosomia electrical engineering ego deal no koigeka umuliro kurwe sogo chakera koroseriwa alia a generation station transmission gocha pakoika aseto kunyobeka nyomba chitaya chisocket mpaka bwoka ngoigeri tora abana baitu kero gwachire gari twaba practical skills echichiko ba oboroso baranyare koba bagutumika asengencho yokwenyorere bitoki isikali ekosi yende yo moiso ndakwanire computer koseto korokanga information communication technology abana baitu ngo baigeri tole na kibabwenete gutumika technology especially buna bono togendete kogenda kuchimotu bune nsegendete kogenda ebintu ebinge igo
koini borou chi computer igo nkobaigeri tore banyora chi skill echi morari ong'anchere ntebe ng'a chi skill tokorwaria ase college ya Tirimba igo chigokonya abana aba ase local market na internationally nabo tokobaigeria banyora chi skill chiri toranyare kobaira ase chi industry echi chiaito chirega rokari banyaka bagokora gekoera tokobaigeria ake kera banyorire skill eri atiori twateba 30% twabaira bono industry gose factory baenda gokora hands on skills erinde banyora those practical skills kiranyare koba chikobakonya. Bwana Deputy Principal wakwanire nga 70% na boigo 30% andake serikali eroni gebegete nga 50% kirasime osechinga kichiro umuntu akoire kirasime chire nusu na chiria koira se industry osechiria agendete gukore skill iri agendete kuyitumeka se okore emirimo andake ningi kugeraria Tirimba ndake inu mwabigitingane yega ya 70% nga umuntu ogenda theory ebenke kubwa practicals Ekere tokorigereria nande twakorire market survey otokonyora ng'a anene mono ekero our graduates basokire egento getakeire ekenene ne omwana oria anyare koba gagokora egento keria atakeire gokora buna bono nyore ne stima ekere client ataita amobekere stima tari gochikorigereria mono ng'a inki amanyete igoro y'ebitabu egento ataite korora ng'a estima kwamobekere mbuya egokora tegosamba nyomba yaye naki ekigekogera twabegete ng'a kagocha gari tiga tubaigeri 70% practicals twamakorwaro twaba theory eyere ensinini nande twanyorire ng'a goetera ase okwegeri gwaito abana aba banyare koba bagoeta buya nande ekere bakoenda isiko customers bari bakoba chigasi bagotoa feedback ng'a mbuya bagenderete.